Dobro. Pa zete, nek je srećan put. Ajde. Muzikanti, ovamo. Jedna pesma za moga zeta Radenka. Jel ti žao što se rastajemo? Ajde. Zamolio bi ti ki brata, ne pitam šta košta, samo da se odsvira pesma do kraja za moje gazete Radenka, a? Ma čovječe si lud, ne dolazi obzir, nije ovo moja prkija, ovdje se zna vozni red. A ne može zajebavaš zemljače, nismo u Japanu, samo 3 minuta, ajde, popij pivo, samo 3 minuta, ajde.